Nan dam cio hna maw? Tuzing caan ah kan Cathiang i kan hmuhmi cu minung nih khua cu an khan ko lai, sihmanhsehlaw a donghnak i bia a khiaktu cu Bawipa lawnglawng a si tiah Cathiang ah kan hmuh bantukin minung nih saduh kan thahmi kan khuakhannak cu a tak in a tlinter i tuzing ah nannih ICBC Khrihfabu hna he hmunkhat te ah Pathian thangṭhatṭinak caan ṭha a kan hrawmh i a kan zaangfahtu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzing caan ah Bawipa thangṭhat dingah a rak chuakmi Khrihfabu pumpak pakhat cio nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan rak kan tuzing caan ah hika hmun i kan rat tikah kan kir lei ahcun kan rat lei bantuk si loin pumpak cio nih kan herhmi thinlung taksa thlarau in damnak le thazaang ṭhawnnak hi Bawipa nih kan kirter hram ko seh ti zong kha van chim ka duh. Bible ca ka rel hlan te ah lawmhnak bia van chim ta ka duhmi cu tuzing caan ah hin CEBC Khrihfabu aiawh in nan zapi te kha nan kut ka van in tlaih ṭhan hna. Cun cun hika hin ICBC Khrihfabu cu Khrihfabu nganpi pastor ṭha ṭha tampi nan umnak a si. Nanmah pastor te hmanh hi zarhchiar te ah khin duhning in thawngṭha chim le caan nan tin lo lak lio caan ah pawlpi hna kaupi in nan van kan on i nan pawlpi tlang thiang nan van kan hrawmh i hi bantukin caan nan van kan hoihmi cungah hin nan cungah kan i lawm tuk hringhran timi te kha van chim ta ka duh. Kan caan pakhat te ai thlengmi te a um i lawmhnak lunglawmhnak biachimtu kha Pi Ni Cer Par Sui Awng si loin Pi Emily Za Thang si te la timi te zong kha van chim ka duh i hramthawknak ah Bible ca ka van rel lai le ka rel dih in Pi Sui Iang nih thla a kan campiak te lai. Salm fung 90 le fung nga nak kha ka van rel lai. Ra u law, Bawipa cu thangṭhat u sih. Kannih a kan khamhtu lungpi cu lunglawmhnak in hla in thangṭhat u sih. Lunglawmhnak in amah hmaiah cun chuak u sih law, lawmhnak le thangṭhatnak hla sa u sih. Zeicahtiah Bawipa cu a ṭhawngmi Pathian a si. Pathian dang vialte cung siangpahrang ṭhawng a si. Vawlei cung vialte hi amah nih a uk dih. Lungkua thuk bik in tlang sang bik tiang a uk dih hna. Amah nih a sermi rili kha a uk i amah nih a sermi vawlei zong kha a uk fawn. Ra tuah u, kun u sih law bia u sih. A kan sertu Bawipa hmaiah cun kan khuk i bil u sih. Amah cu kan Pathian a si. Kannih cu a kan zohkhenhmi kan si. A kan cawmmi tuurun kan si. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Salm 118 caang 20 le caang li chungah cun Bawipa nih a kan pekmi ni hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuamh. Hi ni ah hin i nuam usih le i lawm usih tiah a ti bantukin nihin cu lunglawm thanuam tein Bawipa thangṭhat ṭi ding in kan sawm hna. Atu lio ah cun kan ram boruak kong zong ah ramdang i a ummi ramleng ummi zong thinlung in a zaw dih kan theihmi thawng vialte hi thawngpang ṭha pakhat hmanh um lo. Facebook kan kau zongah kan hmuhmi hi ngaihchiatnak le kan lungkuaitertu lawngte kan ralzammi hna an si ah kan chungkhat kong an si ah kan ruahmi vialte nih ngaihchiatnak lawngte si. Ralhrang kong kan theih ah le thinhunnak le ingpuannak lawngte kan Khrihfa nunzia zong a kan hrawk dih i nunzia dawh le nunzia ṭha zong a kan ngaihter lotu ruahnak lung ṭha zong a kan pe kho lotu nih a kan uk lio caan kan miphun chungah kan ton lio caan pi a si. Hi lio caan zongah Pathian bia in thawng thazaang kan lak i Pathian bia ah biatak tein kan nunnak kan i phum lo ahcun pumpak cio hi mual a pho ding taktak hi kan si ko. Thazaang la hna usih. Hlaphuahtu nih cun a caan ah sifahnak lakah a caan ah lunglawmhnak lakah tidaihnak le tiletnak ah Jesuh kut in a ka hruai ko a ti bantukin nihin ni zong ah hin vawleicung a si bantukin kan nih Khrihfabu zong nih kan i bochanmi kan dawtmi kan nupi Tluang Vel nih tuzing ah ruah lo pi in mual a kan liamtak tikah minung sining in khin cun kanmah zong khi kan tha a van chia ngai. Sihmanhsehlaw caan khat te hi Bawipa thangṭhat chung cu zeizong vialte kha philh dih in Bawipa lawnglawng kha zoh hna u sih law kan nunnak dihlak kan thinlung dihlak tein Bawipa tu kha thangṭhat hna u sih ti kha ka van in sawm hna. Hramthok thlacamtu caan si lai. Kan zate Bawipa hmai ah kun in thla cam u sih. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ka Pa, na min thangṭhat si ko seh. Tuni na thawhṭhan ni sunglawi hna ah CEBC nubu le ICBC hmunkhat te ah tonnak caan ṭha na kan pek caah kan Pathian na min thiang thangṭhat ko seh. Ka pa nihin nih hin ngaihchiami an i tel maw? Vansang aumi an i tel maw? Thiang Thlarau lungrethei awlokchong vansan in ai telmi an um maw? Nihin ni ah nangmah thangṭhatnak a rami vialte nih kan rat lei ah kan thilrit le Bawipa kan ngaihchiatnak tam liangluang hmanh sehlaw nihin ni ah Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak Bawipa thawngṭha chimtu nih a chimmi ah le hlasatu nih an saknak ah le Bawipa caan hmangtu vialte hna nih an caan an hmangnak ah le kan Pathian nihin nangmah kan in thangṭhatnak ah Bawipa nun duhdimnak an hmuh khawhnak ah cang sehlaw an rat lei ah cun Bawipa thilrit he ra hmanh hna sehlaw an kir lei ah cun lunglawm tein an kir khawh nakhnga ding ca thla kan cam. Nangmah an sawmmi hna cu an mual a pho bal lo i an thang a chia bal lo. Tuzing zongah ka pa na fanu nih ka tling lo ka tlak lo bu ah nangmah kan sawm. CEBC nu bu hna kan zate ti sual palh sualnak zong um loin nangmah kan in thangṭhatnak ah Bawipa na sunparnak a langhtertu si hram ko usih tiin hi bia vialte cu thihnak tho ṭhanmi Khrih Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Nifatin kan tlonlennak chim dih lawng ah khan ka rak tho ṭhan te la kai lawm. Nifatin kan tlonlennak ah Pathian nih a kan umpi i tuni zong amah biakinn thiang ah damlawm tein a kan phanhter caah a min thangṭhat si ko seh. Culawng cun si loin tuni zong ah CEBC nubu pawl a kan tlawn caah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Atu cu a dir khomi paoh kan dir hna lai i Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Sualnak ruangah thi dingmi ka hmu. Keimah ruangah fapa na pe. A pal kho lomi na nu nih na ka hruai. Sualnak ruangah thi dingmi thlarau. Keimah ruangah na nun na pe. A rawk kho ti lomi thlarau bu na ka pe. Dawtnak laksawng bik Pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Dawtnak laksawng bik Pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Thiang Thlarau, ka nun lam hruaitu, ka nun fim chimtu, Pa Fa Thiang Thlarau. Ka hngal, ka zummi ka hngal cang, a sung bik dawtnak sung ka hngal cang. Ka hmu, velngeihnak ka hmu cang, Fapa Jesuh Khrih cu aa ding. Nitin ka nu, lam saktu, Thiang Thlarau, kei ka ngei. Sual. malsawmtu Thiang Thlarau kei ka ngei. Dawtnak laksawng bik Pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Dawtnak laksawng bik Pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Thiang Thlarau, ka nun lam hruaitu, ka nun fim chimtu, Pa Fa Thiang Thlarau. Ka hngal, ka zumhmi ka hngal cang, a sungmi dawtnak sung ka hngal cang. Ka hmu, velngeihnak ka hmu cang, Fapa Jesuh Khrih cu a ding. Nitin ka nun, lam hmuhsaktu, Thiang Thlarau kei ka ngei. Thiang Thlarau kei ka ngei. Nifatin in nang kan herh. Nifatin in nang kan duh. Nizan nakin ni hina kan herh deuh Bawipa. Harnak lakah ka nung hi nang lo cun ka tha a ba. Tu for ka tei khawh nakhnga run ka bawm zungzal. Bawipa nang lawng kan bochan, tei cang. Bawipa nang lawng ka Pathian, Bawipa nang lawng ka nunnak, Bawipa nang lawng pakhatnak, hi vawlei vialte lakah. Bawipa nang lawng kan bochan, Bawipa nang lawng kan tleisan, Bawipa nang lawng ka Pathian, Bawipa nang lawng ka nunnak, Bawipa nang lawng pakhatnak, hi vawlei vialte lakah Bawipa nang lawng kan bochan, Bawipa nang lawng kan tleisan, Bawipa nang lawng ka Pathian, Bawipa nang lawng ka nunnak, Bawipa nang lawng pakhatnak, hi vawlei vialte lakah. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai, tingtang le hla dawh in kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai, harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kut thlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai, tingtang le hla dawh in kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai, harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kut thlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Kan nunnak ka thlarau ka zeizong pi, Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian, kan ningzahnak ralchiatnak kaltakmi, Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai, tingtang le hla dawh in kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai, harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah thlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Ka nunnak ka thlarau ka zeizong te, Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian, kan ningzahnak ralchiatnak kaltak ding, Bawipa nang cu. Hallelujah, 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 Hallelujah. Ka nunnak ka thlarau ka zeizong te hi Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian, kan ningzah ah kan chiat ah kan tak dih. Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian. Hallelujah, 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 Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh kan dihlak nan chung hna la. Nunnak thaw a kan hlan i nihin ni zongah amah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Bawipa dawtmi zumtu nulepa u le nau hna zong pumpak in biakinn chungah rak chuak khomi nan zapi te cungah siseh, online in pumhnak rak i hrawmmi nan dihlak cungah Bawipa daihnak nan chungkhar cio cungah tlung ko seh ti kha hika hmun in chim ta ka duh. Nihin hi a hlei in ICBC Khrihfabu nih thluachuah kan don ni a si tiah kan i ruah. CEBC kan hawile he naihniam tein kan um nain nubu kan i tlawn hi a um bal rua lo tiah ka ruah. Tutan ah nan rak kan tlawn i nan cungah kan i lawm tuk. Nan program vialte Bawipa nih thluachuah pe seh. Thla thiang nan sakmi, thla nan kan campiakmi, thawngṭha nan kan chimhmi vialte hi kannih Khrihfabu ca zongah thluachuah kan hmuhnak si hram seh ti kha lunglawmhnak van chim ta ka duh. Zaangfahnak tein a rak hruaitu hna pastor te, pastor Reverend Sarah Ngun Doi Fam rak kan dirpiak ta law mipi nih kut benghnak in kan in don lai. Kan i lawm tuk. Ani cu keimah nakin nan theih deuhmi a si ko caah a kong ka chim ti lai lo. Kan i lawm. Cun CBC i Women Ministry ah part time in a bawmmi siamah Siamah Ruth Timpar zaangfah tein rak kan dirpiak ta law. Kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh. Cun CEBC kan nu le kan tlawngmi vialte van kan dirpiak ta law zaangfah tein kut benghnak in kan in don hna lai. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh nan cungah kan i lawm. Kan ṭhu lai. Nihin chun ah hin a kan pumhpitu hawi kan neihmi an um i zaangfahnak te nan min te kan rak chim tik rak kan dirpiak u law Khrihfabu pi nih kut benghnak in donnak kan in neih ve te hna lai. Pastor Uk Bawi Thawng, New Zealand Church, New Zealand ram in Auckland Chin Bethel Church in a rak kan tlawngmi na kan pumhpi tiah thawng kan theih. Zaangfah tein rak kan dirpiak ta law kan in don lai. Hi ka lei khin si. Bawipa nih na rianṭuannak ah thluachuah in pe ko seh kan i lawm tuk. Cun Malaysia in a rak phanmi Rimpik khuami a si i naite ah a rak phanmi Pu Hrang Mang le a chungkhar minung paruk le an nau Tum Lian minung pasarih Khrihfabu ah member la ding zong in form nan lak cang tiah thawng kan theih. Nihin chun zong nan kan pumhpi khawh tiah thawng kan theih caah nan cungah kan i lawm tuk. Khrihfabu nih don kan in duh hna i zaangfah tein nan kut van kan dirpiak ta law kut kan in bengh piak hna lai. Khi ka lei khi nan si. Kan i lawm Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Cun Canada Ottawa in Pu Ceu Uk Thang Pu ka ti lai lo kai palh sual lai. Pu Ze tiah timi si i zaangfah tein rak kan dirpiak ta law. Kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Na kan tlawn lio ah kan Khrihfabu thengte ah na kan pumhpi caah na cungah kan i lawm tuk. Tuchun hi CEBC nubu nih an kan tlawn a si bantukin hika lei ICBC Khrihfabu nih chuncaw te timhtuah piakmi a um caah pumh dih le cangka in ahohmanh lawi lo tein ICBC kan nu le hna si hna seh CEBC kan nu le hna si usih gym ah kan kal lai i rawl dum ṭinak te le hawikomhnak kan nei lai zaangfah tein tanta dih rak i zuam te u ti zong kha nawl kan duh hna. Nanmah lei lawng kan dirter hna i ICBC kan nu upa hodah nan si hodah an si ti kha theih nan duh ve ṭheo lai tiah ka ruah. Cucaah cun ICBC nubu EC minung 24 ai pum kho zat zaangfah tein rak kan dirpiak ta law. Atu kan von hmuhmi hna hi ICBC kan nu le EC an si. Nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Lunglawmhpinak a hmasa kan rak thanh lai. Nizan ah kan member a simi kan fanu Iang Hlei Mawi le Jehu Lian Sang nih ṭhitumnak an kan tuahpiak caah kan lawmhpi hna. Bawipa nih an chungkhur khar thluachuahnak pe chin ko hna seh. Nihin ah chairperson sinin kan theih cang bantukin CEBC in kan dawtmi kan nu kan pi Pi Tluangval nih a kan thihtak i ngaihchiami Khrihfabu le chungkhar hna ca zongah Khrihfabu pin kan umnak cio in thlacamnak in bawm cio hna u si ti zong kha thawng thanh kan duh hna. Cun kan Khrihfabu nih mizaw zual kan nei i cucu Pi Ni Meng hika hmun zong in thla kan campiak lengmang mi Pi Ni Meng kha a si. A ṭumchuk lei a panh i zahan zan in cun si zong a ding kho ti lo, an dinh kho ti lo tiah thawng kan theih. Cucaah zeizong vialte hi Bawipa kut ah a ummi a si ko caah Pi Ni Meng caah nan umnak cio tein thlacamnak rak kan bawm ve u ti kha ka hmun in sawm kan duh hna. Nihin pumh dih ah EC meeting a um lai caah EC upa dihlak nan tanta ding in thawng kan in thanh hna. July ni riat ah ICBC Khrihfabu pi Sport Day tuah ding a si. Cucaah zinglei pakua in zanlei paruk tiang a si lai i hmaizarh pumh tikah Sport Day a kan hruaitu nih hika hmun hin thawngthanhnak zong an tuah te lai. A hmun cu nikum i Sport Day rak tuahnak hmun kha si ti zong kha hika hmun in van chim ta ka duh. Kan pastor te kan church chairman khual in tlawnnak kan van in thanh ta hna lai. Kan admin Pastor Reverend V Tluang Thang le kan church chairman Pu Sang Bawi Lian cu ABC USA nih a tuahmi Biennial Mission Summit ah Asian le Pacific Islander Khrihfabu hna lakah hin Pathian nih a kan dawt i ICPC Khrihfabu cu mission fund tambik a petu nan si tiah laksawng pek an kan timh i cu laksawng cohlan dingah atu hi Puerto Rico ah an kal lio a si. Damtein kan sin an rak phak khawh nakhnga thlacamnak in bawm ve hna usih. Reverend Dr. Hrang Hlei le chungkhar atu hi family vacation in Canada ram le Seattle ah an kal lio a si. Damtein kan sin an phak khawh nakhnga thlacam piak ve hna usih. Nunphung le zatlang hruainak in July ni 17 in 21 tiang zinglei pahra in chun pahnih lengmang ah Lai cawnnak a um lai. Tutan ah hin cawnpiaktu dingah an timi hna cu Pu Lian Cin le Pu Thla Sui Tluang nih an si. Cawn a duhmi kan fale vialte kha minung pakhat ah dollar fanghra cio in thawhpiak ding an si lai i don le thlah kha nulepa nih ṭuanvo lak a si lai. Kai a duhmi paoh nih nihin pumh dih in gym ah form rak lau law July ni thum hlan ah nan ap dih lai tiah hruaitu nih thawng an kan thanh. Mino Sport Committee hruainak in Elementary Soccer Training cu June thla ni 12 in 22 tiang tlamtling tein an tuah khawh. Chawva le tirawl in bawmchantu hna Pu Thang Peng, Pu Ngin Za Thang, Pi Ruth Za Hliang, Pi Ngun Tha Par le Pi Far Chin Sung hna cungah mino nih lunglawmhnak an chim. Nan cungah kan i lawm. July thla ni kua in upa Bible cawnnak kan thawk ṭhan cang lai i cu tikah a kan hruaitu ding cu Reverend Hrang Cung Hnin a si te lai. Hmaizarh in CE kan fale Sunday School kha khar a si lai thla khat chung July thla ni 30 tu ah kai ṭhan a si te lai ti zong thawng kan in thanh hna. A donghnak bik ah nubu thawngthanh kan van duh ta. CBC USA nubu training le civui hi hmaizarh kal ding kan si. Khrihfabu pi zong nih thla kan campiak law dam tein kan vai tel khawh ve nak hnga kan umkalnak zong kan him nak hnga nan thlacamnak kan herh ko. Ka lai timmi dihlak pakhat hmanh bau loin tuzan lei hi a donghnak bik thla kan cawn a si lai caah zanlei panga ah biakinn ah rak chuak dih dingin Bawi Khrih min in kan in sawm hna. Na caan rak pe hram zanlei nazi panga ah biakinn ah thlacawn a si te lai. Kan philh sualmi a um ahcun chairperson sin zong in silole a dang pastor te sin zong in an rak thanh ṭhan te lai. Kan thawngthanhmi cu cu zat si lai. Kan i lawm. Siahcun kan zapi tein thangṭhatnak le thiang san in kan dir hna lai. Maw thawng tampi nih hla an sa kan zapi tein thangpi kan sa hna lai. Maw thawng tampi nih hla an sa, ka khamtu thangṭhatnak, ka khamtu thangṭhatnak. Kan Pathian tlanhnak thawngṭha le dawtnak le zaangfahnak le dawtnak le zaangfahnak le dawtnak le zaangfahnak dawtnak le zaangfahnak. Kan siangpahrang a kan hruaitu ṭhawnnak run kan pe tuah, ṭhawnnak run kan pe tuah. Vawlei cung mi vialte sinah na ṭha chin than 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 na ṭha na ṭha chin than awk ah kan Bawi Jesuh na min thiang hi damnak le hna ngamnak damnak le hna ngamnak misual mi vialte hna caah daihnak nunnak a si daihnak nunnak a si daihnak nunnak a si daihnak nunnak a si. Sualnak vialte teitu nih cun chuahnak nawl a pek hna, chuahnak nawl a pek hna. A thurmi ca thi a thek i kei ca zong a si, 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 kei ca zong a si ve. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tlung cang ko seh. Pawcawmnak in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak le liannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Pathian bia kan rel ta hna lai. Korin kuat ni a ngan pariat a hme hlei khatnak in kan rel lai. Cucaah cun Cucaah cun rak pehzulh i riah Cucaah cun rak pehzulh i law rak pehzulh law rian cu rak lim u. Nan rak thawh lio bantuk nan rak thawh lio ban sorry A hram thawng ka van rel ṭhan lai. Sorry. Cucaah cun rak pehzulh u law rian cu rak lim u. Nan rak thawh lio bantuk khan a lim lei zong lunglawm tein rak lim u. Ngeih nan Lunglawmhnak rak ngei peng u law nan ngeihmi ning cio ah khan rak pehzulh rak pe, pek rak i zuam u. Pek duhnak lungthin nan ngeih ahcun nan ngeih lomi thil zoh in si loin nan ngeihmi thil zoh in Pathian nih nan laksawng cu aan cohlan piak hna lai. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi thla kan cam hna lai. Dawtnak le zaangfahnak in a khat i nitin kan nunnak ah a thiang thlarau lam a kan hruai zungzaltu a nungmi ka Pa hmasa bik ah na min thiang cu thangṭhat in um ko seh. Tuichun ni caan tiang nunnak na kan pek i damnak zong na kan chap chih ca zong ka Pa na min thiang kan thangṭhat. Thangṭhat upat sunpar lianngannak cu atu le zungzal nangmah lawng lawng nih co ko. Ka Pa tuichun ni nangmah thawh ṭhan ni zongah na fale minung hi zat hi nangmah nih damnak na kan pek i kannih CBC nubu hna cheukhat hna siseh ICBC Khrihfa zumtu unau kan an dihlak te hmun khat te nangmah min thiang thangṭhat kho ding zong in caan ṭha na kan serpiak caah ka Pa na cung kai lawm tuk in na min thiang kan thangṭhat. Tuichun ni caan zongah nangmah nih damnak thluachuah na kan pek, a lamkip in thluachuah na kan hrawmh i ṭuan kawl khawhnak thazaang zong na kan pek i cui chawlava na kan pekmi thluachuah te zong cheuhra cheukhan siseh, thawhlawm in siseh, harsa mi caah siseh, mi sen caah siseh, a lamkip in ka Pa nangmah sinah kan rak put ṭhan. Ka Pa hi chawlava te hi nangmah nih thlaw kan chuah piak hram law rak kan cohlan piak ko tiah na sinah Jesuh Khrih min in na sinah zaangfah kan in nawl. Ka pa hi chawlava a umkalnak ah khuakhang laireltu kan pa le vialte kan nu le vialte hna zong thiang thlarau in nangmah telpi hna law nangmah duhning tein a hmun le a zawn a ka te a hmang thiamtu an si khawhnak ding zong an cah thla ka cam. Hi chawlava a ting a cotu vialte hna zong ka pa harsa retheimi hna nih siseh ka pa lunglawmh hnangamnak an hmuh i taksa dam lomi hna nih taksa damnak an hmuh khawhnak dingah siseh ka pa na dawtnak khamhnak a co rih lomi hna nih nangmah dawtnak khamhnak biatak an co khawhnak dingah a thar in thlaw kan chuah piak ko ti zong na sin thla kan cam. A petu vialte fanu fapa dihlak ca zong thla kan cam ṭhan. Ka pa nangmah nih ka Pathian ka pa sehzung an ṭuannak a siseh, warehouse an ṭuannak a siseh, pumpak in seh chungkhar in visit an tuahnak cio ah nangmah nih hlawhtlinnak he damnak he thluachuahnak he nangmah nih tluang tein lamhruai pehzulh tein umpi chin ko hna ti zong an cah thla ka cam. Hmailei zongah hiti bantuk nangmah sinah pek kho chin lengmang mi an si khawhnak ding tiah an cah thla ka cam. Pe kho rih lomi kan u kan nau vialte hna zong ka pa nangmah nih taksa damnak pe hna law ṭuan khawl khawhnak thazaang pe hna law pek duhnak thinlung zong an neih i ka pa nangmah sinah a pe khomi fanu fapa zong an si cio khawhnak ding an cah thla ka cam. Hi chawlava vialte hi a ṭhawng tukmi ka pa nangmah kut thiang chungah kan in chanh. Nangmah nih na kan cohlan piak i thlaw na kan chuah piak i nangmah nih na ram kauhnak le nangmah sunparnak ah nangmah a tak hrimhrim tlam na tlinter lai ti zumhnak le ruahchannak he thihnak nih tei khawh lomi a ka khamhtu Fapa Jesuh Khrih min in na sinah lunglawm tein thla ka cam ka biak ka Pathian. Amen. Sihmanhseh Bawipa nih thleidan cu a duh lo. Vawlei mi vialte ah tluk tein a kan dawt. Sifak santlai lo le hawi tluk lomi hna zong Khrih nih hawi tluk tein a kan dawt cio e. Mi cheukhat cu Pathian thluachuahmi an thazaang hna hmang thiam loin a dermi va teinak caah an hman. Mi ngei hna nih an ngeihchiah cu sifak bawmhnak ca si loin mi sifak va thleidannak ah aa cang. An fimnak cu mihrut fimchimnak si loin mihrut nehsawhnak ah an hman. Sihmanhseh Bawipa nih thleidan cu a duh lo. Leicung mi vialte ah tluk tein a kan dawt. Sifak santlai lo le hawi tluk lomi hna zong Khrih nih hawi tluk tein a kan dawt cio e. Khrih nih a kan khamhnak vailamtang ah cu mi phun thleidannak a um ti lo hi lei ah thisen cawkmi Pathian fa lawngte kan si. Khrih nih a kan khamhnak vailamtang ah cu mi nung thleidannak a um ti lo hi lei ah thisen cawkmi Pathian fa lawngte kan si. Thisen cawkmi Pathian fa lawngte kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A hmasa bik ah caan ṭha caan duhnung a kan serpiak ṭhan i an i thiang ni zongah dam te i hika hmun ah kan unau kan dawtmi a simi ICBC he Pathian thangṭhatnak ṭinak caan hmunkhat te kan neih ṭhan ṭhawh ca hin a hmasa bik ah amah Pathian a min thiang ka thangṭhat. Sunparnak le lianngannak vialte amah nih co ko seh. Nihin tu i kan chairman le hika i nubu kan pastor zong nih a chim bantukin minung nih cun khua kan khan ko. Sihmanhsehlaw a donghnak caan bia khiaktu le a tlamtlintertu cu Bawipa a si ti bantukin nihin ni caan ah hin kannih CEBC lei zong nih kum khat planning kan rak i suainak ah hoika thla kan kal la ti i kan rak i ruahnak ah ICBC timi hi kan zapi te lungtling tein kan rak i thimmi a si. Kan rak i thim tinak a ruang zong hi khuakhat te le naihniam tein kan um ko hna. Asinatein taksa lei zong in siseh, thlarau lei zong in siseh, cu pinah kan pa bik Laimi i kan pa bik a simi Reverend Dr. Hre Kio umnak Khrihfabu zong a si tikah hin A lam kipin kan nih CEBC nih hin cawn ding kan nei hna lai timi ruahchannak he tuni ah hin gospel kan ratnak hi si i kan rat buntuk tein kan i ruahchan buntuk tein kan rak phak ka te zong in nan rak kan don ning in siseh mino mino nu bu lawng si loin mino zong in siseh member sasaw zong in siseh nan kut nan rak kan tlaih ning le nan rak kan donsan ning hrimhrim hin kan i lawm tuk. Nanmah sinin kan i ruahchanmi cawn ding kan i timi kha atu kan dih rih lo na tein cawn ding tampi kan i hmuh cia cang timi te zong kha van chim ka duh. Nihin ni caan ah kan nih nubu pawl hi minung 61 kan ra kho in ka thei. Hinak dam deuh ra ding kan si natein kan theih bantukin kan nu bik kan pi bik a simi nih mual a kan liam tak tikah a cheu cu ra kho loin mithi inn lei ah an kal ruangah hin duhning tam deuh in kan rak ra kho lo i a ruahzia rak kan thiam u law tiah zaangfak a van in nawl hna. Cun gospel atu tiki kan van i tlawn tik zongah hin hin hmai lei zongah kanmah kan Khrihfabu zongah atu nihin i kan hon tikah hin kan nih nih cun nan sinin cawn ding tampi kan i lak lai i kan va tlung te kan va lawi ṭhan te lai i mah khan nan kan tlawn ve tikah hika hmun i kan i cawnmi kha an hmang ma hmang lo timi zohnak dingah rak kan tlawng ṭhan ve te hrimhrim u law ti kha hika hmun zong in ka van in sawm ṭhan duh fawn hna. Bawipa nih ICBC Khrihfabu a lamkip in thlaw in chuah hna selaw nan pastor le te vialte si hna seh, nan mino si hna seh, a lamkip in Laimi Khrihfabu umnak hmun kip ah zohchun awk tlak Khrihfabu si zungzal u law timi kha tiin ka bia ka donghter i nihin i kan van rat tik ahhin nan cungah lunglawmhnak tlawmte hmete kan van i putmi te um i cu zaangfahnak tein kan treasurer CEBC treasurer P. Esther Sakhong nih nan women ministry chairman nih ka rak kan cohlan piak dingin Bawi Khrih min in kan in nawl. Bawipa nih ICBC Khrihfabu dihlak nan zate in thluachuah in pe ko hna seh tiin bia ka donghter. Kai lawm tuk. Ṭhutnak an van lak kar ah lawmhnak bia van chim ta lo si kho bak lo. Thiah loin ka vun chim ta ko lai. Atu bantukin thlarau tirawl lawng si loin chaw le va tiangin laksawng hna nan vun kan phurhmi ruah tikah hin lawmhbia vun chim loin kan um kho lo. Kan i lawm tuk hringhran. Tuchun ni a rami CEBC kan nu le nan dihlak Bawipa thluachuah a thar in nan dihlak cungah tlung hram ko seh. Kan i lawm tuk. thluachuah ngan bik le sang bik ah kan rel tawnmi sui ngun chawva hna le rumnak nakin a sunglawi deuhmi cu ngandamnak a si. Bawipa pekmi ngandamnak thluachuah sung hi chaw le va in cawk khawh an si lo. Kan tonmi zawtfahnak le damlonak hna hi damnak thluachuah sunlawitertu an si ee. A lakin pekmi kan nunnak cu sullam ngei buin kan dam chungah hin Jesuh caah kan nunnak hmang ve usih. Dawtnak le ṭhatnak an si. Chambau loin kan ei kan din khawh na hi Bawipa sinin a rami thluachuahnak si ca a sunglawi tukmi ngandamnak a si. Bawipa pekmi ngandamnak thluachuah sung hi chaw le va in cawk khawh an si lo. Kan tonmi zawtfahnak le damlonak hna hi damnak thluachuah sunlawitertu an si ee. A lakin pekmi kan nunnak cu sullam ngei buin kan dam chungah hin Jesuh caah kan nunnak hmang ve usih. Leicung kan nunnak caan tawite chung ahhin kan herh bikmi cu ngandamnak a si. Cu ngandamnak cu Jesuh sin lawngah a um. Amah aumi hna le sawmtu hna kha thluachuahnak ah sang bik ngandamnak a pek hna. Bawipa pekmi ngandamnak thluachuah sung hi chaw le va in cawk khawh an si lo. Kan tonmi zawtfahnak le damlonak hna hi damnak thluachuah sunlawitertu an si ee. A lakin pekmi kan nunnak cu sullam ngei buin kan dam chungah hin Jesuh caah kan nunnak hmang ve usih. Mi zeimaw nih inn ṭha le lo ṭha zong khi ngei hmanhseh ngandammi si lo cu a ngeihmi chawhlawn vialte hna zong nihin hna ngamter. Khamhnak thluachuah sunlawitertu an si. A lakin pekmi kan nunnak cu sullam ngei buin kan dam chungah hin Jesuh caah kan nunnak hmang ve u sih. Kan dam chungah hin Jesuh caah kan nunnak hmang ve u sih. Kan dihlak ca Pathian thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tu cu Pathian sin kan hmuhmi fale hna caah thlacamnak kan ngei hna lai i nan min kan au tikah hmai ah chuah dingin kan fale kha nu le pa nih hmai ah chuahpi dingin ka van in sawm hna. Hi certificate pek a bawmtu dingah hika hin kan pastor Reverend Dr. Lal Cung Awi kha hmai ah chuah dingin upatnak he ka van in sawm. Bulletin ah khan minung pahnih kan langhter i sihmanhsehlaw bulletin print dih hnu ah pakhat a van i chamh caah cute cu a van i chamhmi cu Pu Tei Cung Ling le Pi Hnin Si Tawk Len Zing i fapa Van Dawt Thawng si lai ti te kha van chim ta ka duh. I a pakhatnak ah Pu Stanley Cung Chin Sang le Pi Caroline Ngun Len Par fanu Deborah Van Dawt Par nan i pumh khawh si ahcun hmai ah chuah dingin ka van in sawm hna. Cun a pahnihnak ah Pu Robert Thang le Pi Sui Nei Tial fanu Ena Van Sui Mawi hmai ah chuahpi dingin ka van in sawm hna. Cun a pathumnak ah Pu Tei Cung Ling le Pi Hnin Si Tawk Len Zing fapa Van Dawt Thawng nu le pa nih hmai ah chuahpi dingin ka van in sawm hna. Baibal ca ka van rel ta lai i Samuel pakhatnak caang khatnak in caang 20 le caang 7 ka zawn te kha ka van rel ta lai. Hannah nih fapa Samuel Pathian sinah a peknak Pathian bia kha a si. Hi ngakchia caah hin thla kha ka rak cam. Cun Bawipa nih ka halnak kha a ka pek. Cucaah Bawipa kha amah cu ka hlanh cang. A nun chung vialte amah cu Bawipa sinah hlanh a si, tiah a ti. Nihin ah hin kan fale hna Pathian sinah kan hlanh tikah caan tawi ca lawng si lo, nihin ca lawng si lo. Vawleicung a nun chung vialte Pathian sinah pek a si lawng si loin zungzal ca tiangah Pathian sinah pek hi Baibal ca nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah kan fale vialte Pathian sinah hmunkhat te ah thla camnak in thluachuah halpiak cio ding ka van in sawm hna. Kan dihlak thla kan cam hna lai. Lianngan bik sertu Bawipa kan Pathian, vawlei cung kan tlonlen chungah hin nangmah program in a tlonglengmi kan si i hi na program chungah Bawipa Pathian vawlei thluachuah van thluachuah rel cawk lo na kan pek na cungah kan i lawm. Nifate kan herhmi zong nangmah nih thluachuah na kan pek na cungah kan i lawm. Atu ah hin Bawipa Pathian, vawlei cung chawva in cawk khawh lomi le vawlei sining zong nih pek khawh lomi fale hna, Bawipa nangmah sinin kan hmuhmi ro sunglawi hna na sinah lunglawmhnak he a thar in Bawipa kan von in pek ṭhan. Bawipa kan Pathian, Pu Stanley Cung Cin Sang le Pi Carolyn Ngun Len Par fanu Deborah Van Dawt Par siseh, Pu Robert Thang le Pi Sui Nei Tial fanu Ena Van Sui Mawi siseh, Pu Tei Cung Ling le Pi Hnin Si Tawk Len Zing fapa Van Dawt Thawng siseh, Bawipa nangmah sinah a thar in kan in pek ṭhan hna. Bawipa Pathian, Hannah nih nangmah sinah nau ngeih dingin thluachuah aa hngal i na sinah thla a cam. Bawipa fapa Samuel na pek tikah nangmah sinah lunglawmhnak in aan pek ṭhan bantukin nihin ah hin Bawipa Pathian nangmah sinin rosung fanu fapa hna kan in halmi thluachuah na kan pek i a thar in nangmah kut ah kan in chanh ṭhan. Bawipa Pathian hi kan fale hna hi nangmah nih dirpi zungzal ko hna. Vawlei ceunak na phanhter cang hna bantukin vawlei cung an nun chung vialte nangmah kilvengtu rong si dingin na sinah kan un put cang. Bawipa Pathian ngandam thluachuah kan pek piak hna. Bawipa Pathian vawlei fimnak thluachuah, van fimnak thluachuah kan pek piak hna law hi fanu fapa hna hi nangmah aan lawmhtertu si hna seh law nu le pa lawmhter i Bawipa Khrihfabu thluachuah miphun ah thluachuah ah nangmah nih Bawipa kan serpiak ko hna tiah thla kan cam. Bawipa Pathian an hmuh an tonmi thil vialte hna le an theihmi awl aan vialte hna zong hi an nunnak hrawktu si loin nangmah khuaruahhar thil ti khawhnak an hmuh an theih i cuti cun nangmah sunlawihnak caah nifate an nunnak thar na chuahmi fanu fapa si ko hna seh tiah thla kan cam. Bawipa Pathian nu le pa nih vawleicung sining in an kilkawi lai tikah nu le pa zong a tling lomi an si. A tling bik Thiang Thlarau nangmah kan in sawm i nu le pa le hna sin zongah hi fale hna kilkawi thiamnak thluachuah pe hna law na sinah a thla an camnak aw theihpiak hna law cuticun bawmtu Thlarau Thiang nangmah si zungzal ko tiah thla kan cam. Bawipa Pathian nu zong nih hi nau an ngeih tikah thi hnai tampi chuak le thazaang der in Bawipa an ngeihmi hna a si. An pum thazaang a der cu vialte zong Bawipa thlithiang an dawhmi cungin siseh ti le rawl an din eimi cung zongin siseh na thluachuah damnak thar Bawipa toih hna law ṭhawnnak thar he lamhruai ko hna tiah thla kan cam. Nu le pa nih hi fale an hmuh hna tikah nangmah mui an hmuh i cuticun nangmah ṭihzah upatnak he a kilkawi thiamtu hringtu nu le pa an si nakhnga zong thla kan cam. Ngandam thluachuah ṭhawnnak thluachuah kan pek piak ko hna. Nihin ni kan fanu kan fapa le hna nangmah kut ah a thar in kan in chanhmi hi kan cohlan piak hna law hruaitu kilkawitu Thiang Thlarau nangmah si zungzal dingin hi bia vialte a tlin khawh nakhnga nangmah duh dingin thlua kan chuah piak ko tiah khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. He kan i lawm. Pathian nih thlua in chuah hna seh. Sa. Khamtu Bawipa umnak ah zungzal in kei ka um. Run ka la law na duh bang ka ser. Hi vawlei nun nomnak cu atu ka kaltak lai. Ka thinlung cu na umnak a ser. Khamtu. mi hruaitu a ka hmang. Ka zeizong vial na sinah kan pek. Khamtu Bawipa umnak ah zungzal zungzal ka ka um ka thinlung chungah zungzal zungzal rung um. Na duhnak bangin ka hmang nangmah na ta si si ko. Vancung ka inn ah ka inn ah keimah ka hruai. Sunparnak vialte Bawipa ca si ko seh. Kan dihlak tein caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Kan dihlak tein thla kan cam hna la le thla cam hna usih. Cungnung bik Pathian Bawipa, tuni caan zong ah hin Bawipa ka Pathian kan nih CBC CEBC nu le hna nih hin Bawipa ka Pathian kan unau hna a simi ICBC ah Bawipa ka Pathian timhtuahnak tluan dingin timhtuahnak kan rak neih mi vialte tuni ah a tak in na tlinter ca zong kan i lawm na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa ka Pathian nu le hi Bawipa kan thiam ca si lo i kan tlamtlin ca Bawipa a si lo sihmanhsehlaw nangmah lamhruainak thawngin a si caah kan i lawm na min thiang thangṭhat si ko seh. Tuni caan ah Bawipa ka Pathian caan ṭha caan rem a kan serpiaktu Bawipa nangmah na si na cungah kan i lawm. Cu pinah Bawipa ka Pathian hika zawn ah Bawipa pastor le pastor dihlak hna le Bawipa hruaitu dihlak hna cung zong ah Bawipa kan i lawm. Bawipa ka Pathian kan min nih CEBC nu le hna an kan don hi Bawipa ka Pathian nangmah an in dawt caah a si i Bawipa ka Pathian nangmah nih Bawipa ka Pathian ka pa lam na kan hruai ca zong kan i lawm na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa tuni caan ah hin Bawipa ka Pathian ka pa hi CEBC nu le hna kan rat tikah hin Bawipa na thlarau thianghlim Bawipa ka Pathian kan rak ra i Bawipa na thlarau thianghlim nih Bawipa lam na kan hruai ve ca zong kan i lawm i Bawipa cu lawng si lo Bawipa ka Pathian hika zawn ah ICBC kan unau hna le Bawipa ka Pathian an ka pa pastor te dihlak lak ca zong ah thla ka cam. Bawipa ka Pathian pastor te hna caah bik in Bawipa thlacam ta ka duh. Bawipa ka Pathian minung an si ve Bawipa an re a thei Bawipa an tha a ba. Bawipa ka Pathian an re a theih caan ah Bawipa ka Pathian nangmah nih hnem hna law Bawipa lam hruai ko hna. Bawipa ka Pathian Khrihfabu hruaitu an si tikah hin Bawipa an nun ah Khrih na muisam cu cuang zungzal ko seh tiah Jesuh min thluachuahnak ka pek hna. Bawipa kan i lawm tuk Bawipa ka Pathian an innchungkhar cio ah Bawipa pastor te zong Bawipa ka Pathian ka pa innchungkhar lei zong ah Bawipa a bawmtu an chungkhar hna Bawipa an fale hna ca zong ah Bawipa Jesuh min thluachuahnak ka pek hna. Dirpi zungzal hna law Bawipa ka Pathian nangmah nih Bawipa lam hruai zungzal ko hna. Bawipa na ṭhawnnak kut cak in Bawipa dirkamh zungzal ko hna tiah Jesuh min thla ka cam. Bawipa ka Pathian member an hruainak hna Bawipa ka Pathian an tlamtlin lo caan tampi um ko lai sihmanhsehlaw Bawipa tlamtling tlamtlinnak a ngeitu Bawipa ka Pathian kan sawm ṭhan i Bawipa nangmah tu nih Bawipa lam hruai hna law kilveng zungzal ko hna. Bawipa ka Pathian cuticun member caah Bawipa hruaitu ṭha le Bawipa ka Pathian tukhal ṭha an si zungzal bantuk Bawipa nangmah nih hi hnu hmailei zongah an si chin lengmang khawh nakhnga nangmah nih thlua rak chuah rih ko hna ti Jesuh min thla ka cam. Ka pa cu lawng si loin Bawipa ka Pathian tuni caan ah hin Bawipa ka Pathian member hna ca zong ah thla ka cam. Bawipa member hna zong Bawipa ka Pathian Jesuh min thluachuahnak ka pek hna. Bawipa tuni caan ah na tlang thiang ah ra khomi na fale tampi lakah Bawipa ka Pathian ka pa a ra kho lomi zong tampi an um. Bawipa member dihlak hna a ruang tampi ruangah a ra kho lomi hna ca zong ah thla ka cam. Bawipa an umnak ah nangmah nih kilveng rih hna law Bawipa nangmah nih lam hruai rih ko hna ti Jesuh min thluachuahnak ka pek hna. Bawipa bik in hika chung a ṭhumi dihlak ca zong ah Jesuh min thla ka cam. Jesuh min thluachuahnak ka pek hna. Ngaihchia thinphang in Bawipa a rami le Bawipa lungrethei ngai in biakinn rak phanmi tampi an um ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa ka Pathian an rat leinak in Bawipa an kir lei ah Bawipa ka Pathian ka pa hlawknak tampi an hmuh i na sin in thazaang tampi an i lak khawh nakhnga ca zong ah an ca thla ka cam fawn. Ka pa cu lawng si lo Bawipa hi Khrihfabu hi bu nganpi a si ve caah hin Bawipa ka Pathian Bawipa ka Pathian hruaitu tampi. lampi na thiah hna. Bawipa hi hruaitu dihlak ca zong ah thla ka campiak hna. Bawipa nangmah duhnak tuah kha an duhnak pakhatnak ah si zungzal seh law Bawipa minung mithmai zoh lo Bawipa nangmah an mithmai an zohtu si chin lengmang ko hna seh ti Jesuh min thla ka campiak hna. Bawipa ka Pathian hruaitu dihlak hi Bawipa ka Pathian minung an si. An re thei an tha ba Bawipa ka Pathian nangmah tu nih Bawipa dirkamh zungzal ko hna. Na thluachuah in Bawipa lam hruai zungzal hna law Bawipa na thiang thlarau thianghlim an ke an vor an hnu an hmai dirkamh zungzal ko hna te Jesuh min thluachuahnak ka pek hna. Ka Pa ka Pathian cu lawng si loin mino vialte hna zong Bawipa ka Pathian nangmah nih dirkamh rih hna law Bawipa mino department ah Bawipa ka Pathian rianṭuantu mino hruaitu si hna seh mino caah rianṭuantu pastor te si hna seh Bawipa an ca thla ka campiak hna. Hi mino hna hi Bawipa hmailei caan ah kan hruaitu ding an si. Bawipa nangmah nih dirkamh zungzal hna law Bawipa ka Pathian ral phun ral ṭhalo phun zakip chung nangmah nih kham rih hna law Bawipa dirkamh zungzal ko hna an ke ka pa an kalnak lam tluan vialte Bawipa nangmah nih huhphenh hna law lamhruai ko hna tiah Jesuh min thla ka campiak hna. Bawipa mino an si ka pa nih harmi tampi um lai Bawipa an lungretheihnak tampi um lai Bawipa ka Pathian nangmah nih an lungretheihnak chung in chanchuah hna an i harmi thil vialte chung in chanchuah ko hna tiah zaangfah kan nawl. Ka pa cu lawng si lo Bawipa ka Pathian a bik in nubu ca zong ah thla ka cam. Bawipa nubu pastor le Bawipa ka Pathian hruaitu vialte hna ca zong ah thla ka cam. Bawipa hi nu le hna nih Bawipa ka Pathian nifatin tein Bawipa na sunparnak an langhter kho a langhter khotu le fale ca zohchun awk a tlak i Bawipa chungkhar ca zohchun awk a tlak i Khrihfabu ca zohchun awk a tlak chin lengmang mi an si khawh nakhnga zong an caah Jesuh min thluachuahnak ka pek hna. Bawipa ka Pathian nu le hna zong hi Bawipa inn lei ah rian tampi an neih bu in Bawipa ka Pathian nangmah an in dawt caah le Bawipa ka Pathian nangmah an in ṭihzah ve caah Bawipa an ti khawh tawk te na rian an ṭuannak cio cungah hin Bawipa nangmah nih Bawipa ka Pathian thluachuahnak rak pe ko hna tiah Jesuh min thla ka campiak hna. An lungretheihnak chung chanchuah rih hna harnak an tuah mi an chim ngam lomi tampi um ko lai Bawipa cu chung zong cun chanchuah rih ko hna tiah Jesuh min thla ka cam. Bawipa cu lawng si lo Bawipa ka Pathian hi Khrihfabu ah hin Bawipa a hruaitu Bawipa nangmah na si bantukin EC hna zong Bawipa ka Pathian nangmah nih ka pa dirkam rih hna law bia an ceih lai khua an khang lai an relnak ah Bawipa ka Pathian minung mithmai zoh lo nangmah mithmai an zoh i cuticun pakhat le pakhat daw tein Bawipa khua an khang lai an rel i an khuakhannak lairelnak ah Bawipa ka Pathian a ṭuan chuahtu le Bawipa tlam a tlintertu ding hi Bawipa nangmah na si hrimhrim lai ca zong kai lawm le min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa tu cu lawng si lo Bawipa ka Pathian cha chairman le an pastor sia tluang zong Bawipa ka Pathian Puerto Rico an kal ti thawng kan theih i an lam tluang tluan ah Bawipa nangmah nih himnak pe hna kilveng rih ko hna te Jesuh min thluachuahnak ka pek rih fawn hna. Ka pa cu lawng salon ka pa ka Pathian Reverend Hrang i zong Bawipa ka Pathian Canada an chung tein tlawn lio si an lam tluan ah Bawipa dirkam rih ko hna Bawipa ka Pathian tluang te le him tein Bawipa hika zong an rak phanh ṭhan khawh nakhnga Bawipa khualtlawng mi ka pa chungtel dihlak si hna seh pastor le church chairman si hna seh Bawipa ka Pathian an ca thla ka campiak hna. Ka pa cu lawng salon Bawipa ka Pathian tuni caan ah hin ka pa zawtfahnak in siseh Bawipa ngaihchiatnak ka pa ka Pathian chungkhar ah ka pa a tuarmi hna zong an um lai Bawipa ka Pathian ka pa nangmah nih ka pa chungkhar hna rak hnamh rih hna law Bawipa ka Pathian nangmah nih Bawipa rak dirh rak kam rih ko hna. Bawipa a fale kan ca zeitik hmanh ah ka pa ka Pathian a kan dirkamh zungzal i Bawipa ka Pathian ka pa kan ca a ṭha bik in khua a kan khan piak zungzal tu Bawipa hnemtu ṭha thazaang petu ṭha Bawipa Jesuh min kan sawm. Bawipa ka Pathian tuni caan ah hin Bawipa ka Pathian a zawmi hna innchungkhar ah Bawipa nangmah nih ka pa ka pa hnangam daihnak cu an cungah um ko seh ti Jesuh min thla ka campiak hna. Ka pa cu lawng si lo Bawipa ka Pathian thongtlami hna ca zongah ka pa thonginn zongah Bawipa ummi an um sual zong si le Bawipa an ca thla ka campiak hna. Bawipa cu lawng si lo tuni caan ah hin Bawipa kan thazaang bik cu Bawipa minung lei si loin Bawipa ka Pathian nangmah na si caah hin Bawipa thlarau thianghlim tuni kan i pumhnak kan i pumhkhawmhnak caan zong ah hin Bawipa nangmah thlarau thianghlim zalong tein rak cawlcang ding kan sawm ṭhan. Ka pa cu lawng si loin Bawipa tuni caan ah hin Bawipa ka Pathian hika zawn ah hin kan thawngṭha chimtu ding Bawipa Reverend Siama Sara Ung Doi Fam zong Bawipa a ca thla ka campiak i a hmuraka leidang he Bawipa nangmah nih rak hmang ṭhan ko. Bawipa khuaruahhar in rak thuam lo Bawipa a ngaitu vialte hna hi Bawipa na fale na dawtmi lawngte an si. Bawipa cuticun Bawipa na dawtnak kha a tak in Bawipa an i fian ṭhan i Bawipa nangmah lei ah a rak kir i Bawipa nangmah sinah ai lawm zungzal mi na fale kan si khawh nakhnga na ka pa hi na fanu a hmurka hi hmang rih ko tiah Jesuh min thla ka campiak hna. Bawipa ka Pathian kai lawm tuk na min thiang thangṭhat si ko seh. Tuni ah hin Bawipa na fanu hi Bawipa a tlam a tlingmi ka si lo Bawipa ka Pathian. Sihmanhsehlaw a tlamtlingmi kan sawm Bawipa Thlarau Thianghlim Bawipa nangmah cu ka Pa rak i phuang ko tiah Jesuh min kan sawm. sawm. Tuni caan ah lunglawm tein a kan dongtu ICBC caah Bawipa ka Pathian thluachuah ka hal piakmi hna le Bawipa ka Pathian nangmah sinah bawmh kan halmi hi a thiangmi raithawinak bantukin Bawipa na cohlan lai. Bawipa ka Pathian member dihlak cungah daihnak na tlunter lai ca zong kai lawm. Na min thiang thangṭhat si ko seh. Hruaitu hna dihlak le pastor dihlak hna cung zong Bawipa ka Pathian daihnak hnangamnak na tlunter lai ca zong kai lawm. Na min thiang thangṭhat si ko seh. Cu bia vialte cu kan khamhtu Jesuh Khrih pakhat lawng bochan in na sinah lawmhnak biachim bu in thla ka cam Pa le Pathian nung. Amen. chim kho lo, a sunparnak innka chim cawk lai lo. Umnak ding sui inn dawh cungah hmu maw inn na umnak sui inn dawh zeitik ah dah ka phak lai Nihin ni caan ah dam tein a kan tonter i ani thiang ni ah amah thangṭhat kho dingin hi vialte minung a kan pumtu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa nih sunparnak vialte co ko seh. Nihin chun CEBC nu le hna le ICBC Khrihfabu hmunkhat te ah tu bantukin Pathian kan thangṭhat hi a sunglawi hringhran ko. Thlarau thazaang nihin ah hin a thar in la ṭhan cio hna sih law pakhat le pakhat kan i ton hi taksa kan i ton lawng si loin thlarau hrimhrim ah Bawipa nih an kan tharchuah ni le caan ah nihin ni caan zong hi thlaw kan chuahpiak ko seh ti hi kan thlacamnak zong a si. Atu bantuk hin nan sinah caan kan van in hal tik hna ah lunglawm tein innka nan rak kan on piak caan zong ai rem khawh chung ning in atu bantuk hin nan rak kan khan piak caah hin pastor te nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Nu le hna nan cungah kan i lawm i Khrihfabu pi nan cungah kan i lawm tuk. Nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Nihin ni ah Bawipa Pathian bia i ruah usih tiah hika cathiang ka van i thim i ka van rel lai i a tlang zei thawngṭha dah kan i ton tikah hin kan i hrawm ah a ṭha hnga ti hi thlacamnak te he Bawipa kut i ka van chan i ka hal lengmang ve tikah ka nunnak i a rak ra ngaimi cu chungkhur khar kong hi si ko. Chungkhur khar kong hi nai ka hrawnghrang hi Bawipa nih ka nunnak ah thawngṭha ka pek ngai ko rua ti zong keimah nih kai ruahmi a si caah thluachuakmi chungkhar timi tlangtar in nihin ni ah hin Pathian bia kan i hrawm hna la tiah hika han ka van in sawm hna. Cathiang hmun tampi ka van i thim na tein an kan hruaitu dingah hmun hnih in ka van rel lai. A pakhatnak ka van rel duhmi cu Salm 25 a hme eh, sorry Phungthluk bia pakul a hme pasarihnak zawn kha ka van rel lai. Mipa cu a nunning kha a din i a ṭhat ahcun a hnu i a tefa hna cu thluachuakmi an si. Phungthluk bia 31 28 30 tiang ka van rel ṭhan lai. A fale nih khan thluachuak nu an ti i a va zong nih khan a ti ve i a thangṭhat i nupi ṭha tampi an um sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih hna a ti. Iang hi hlen a hmang, dawh hi a ziam kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla ka van cam ta lai. A liannganmi Pathian Bawipa nihin ni caan dam te a kan tontertu nangmah na si bantukin atu caan cu na bia in a thar in thazaang la ṭhan dingin hika na fanu kei zong ka dir cang. Chimtu cu keimah si hmanh ning law Bawipa nangmah na sinin ka hmuhmi na bia a si bantukin tuchun caan na bia kan i hrawm tikah hin khuaruahhar in minung nih Bawipa kan hmur kan ka nih Bawipa duhning in chim khawh leng tiang pumpak cio kan nunnak ah nangmah nih a thar in thlaw kan chuah piak law na thiang thlarau hrimhrim zong nihin ni caan ah na kan umpi zia le pumpak cio kan nunnak ah na kan len zia zong kha a thar in kan tehter ṭhan ko. Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah zaangfah nawl in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Thluachuah timi hi kan Laimi nih hin dah kan duh khon rua tihin ka ruah le ka palh sual si zong si la ka ngaithiam u law thluachuahnak hmuh timi hi thluachuah i ham ti zong hi kan hmang ngai ngai i thluachuah na duh maw, thluachuah hmuh na duh maw ti ah hin hika hin van in hal hna ning law ka duh lo a timi ahohmanh nan um lai tiin ka ruat khi ka zum lo. Thluachuah hmuh ka duh ti cu kan ti dih lai. Asine ahcun thluachuah timi hi nang zeitindah na tah ne ti khi van i hal tuah usih law Kan tah dan hi ai dang ngai cio lai tiin ka ruat. I tampi hiti i bia kan i ruah tikah thluachuah timi kan tah ning hi zei in dah kan tah ti si ahcun chaw le va a tam bik hi cu chaw le va inn le lo ma cu khawh cun rian sang ṭuan fanu fapa an si an kainak ah rengsang hlawh a tling i rengsang a ṭuanmi hei ti ko usih mu. Khi ti deuh khi thluachuah ti kan tah tikah khin kan tah ko lo maw ti khi ka ruat ngaingai. A hlei in a ram thumnak a phami cu zeidah kan tah khun ti si ahcun rian kan ṭuan khi kan chawva chawva inn le lo ani cu tangka tampi a ngei e ani kha cu zat si cu e ani cu cu din dawh si cu ani a inn lo kha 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 si a motor kha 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 si ti ahcun aya thluachuah a co khawh ning ti khin kan ti tawn. Le cu cu te cu na nunnak zongah nang van i hal ve tuah tuah law thluachuah timi khi zeitindah na ta timi te khi. Cathiang nih thluachuah ti an kan tahpiakmi hi phun tampi in kan van purh thluahmah cun minung thluak in atu lio kan dirhmun in kan purh khawh lengmi khi tam tuk khi thluachuah timi nih khin a va huapmi a um. Cucu cu zeidah a si ti cun nihin ni caan ah a biakinn thiang chungah Bawipa thangṭhat dingin kan rak ṭhut khawhmi te hna hi thluachuah a si. Hallelujah. Na dam ka dam i rian kan ṭuan khawhmi hna hi thluachuah a si cu. Kan zawt kan fa i ihkhun cung i kan ih ko zong khi a tampi nih cun thluachuah tiah kan ti lai lo na tein kan ih rihmi le kan dam rihmi le kan zawt bu zongah ihkhun cungah kan ih rih le kan thaw kan chuah khawh rihmi hi Bawipa thluachuah a si. Vulei hi a ngaingai te cun zungzal kan nunnak ding kan umnak ding ram a si lo. Cathiang nih zeitindah an kan ti ti cun kannih cu zumhnak in kan pa vanram khi vanram hoih in panh in a kal cuahmahmi kan si ee tiah zumtu Khrihfa ai timi hna cu Cathiang nih an kan cawnpiakmi a si. Le cucaah cun kan nun chung te ah hin ihkhun cung i kan ih ko zongah zeihmanh thei loin fak ngai in kan duhnak hmun i kan um kan kal khawh lo zongah hin nangmah le keimah cu vawlei hi kan umnak ding a si lo caah vanram hi zungzal in kei ka umnak ding a si tiah nifatin te nunnak in kan panh cuahmah mi hna zong hi thluachuah nganpi a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan fanu le kan fapa hna an dam rih i mu nihin ni tiang i nu le pa chimhnak le zohkhenhnak tang i an ṭhan rih mi hna zong hi thluachuah dawh a si cu. Na ṭuan khawhmi te hna US ram i kan rak phak cangmi hmanh hi kan caan thluachuah ngan tuk a si cang. A chawva khi cu va um rih seh. Cucaah cun thluachuah kan timi kan rel tikah hin kan nunnak in pumpak in chungkhur khar in fanu fapa in van i rel lengmang van i rel lengmang ding ahcun a tam taktak khi a si. Le cucaah cun nihin ni ah cuti i thluachuah timi a van funtomtu vialte cu Efesa dal thum caang 15 in caang 18nak ah cun zeitindah a ti ti cu kha vialte thluachuah tiah kan ti lengmang mi hmurka zong nih kan chim cawk lomi kan nun ne nih cun a theih dihmi vialte khi a ti. A hram ai bunhnak cu Khrih Jesuh lawnglawng ah a si la. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zei ruangah ti ahcun hika zeitindah a ti ti si ahcun kan cathiang nih hin Efesa dal thum cang 15 nak ahcun thlailin ka van rel lai. Hi ruangah hin kan Pathian hmaiah khukbil in ka kun tawn. Amah hi vawlei cung i khua a sami innchungkhar vialte nih an min an i laknak a hram a si ti. Cucaah cun chungkhar timi kan dirh tikah le chungkhar thluachuah thluachuakmi chungkhar tiah kan tlang kan van i tar i kan mitthlam i kan hei cuanh tikah khin kan hram kan dirhnak hi Khrih i kan bunh lawnglawng hin thluachuakmi chungkhar kan si kho ti hi tuzing caan ah ka biahrampi ah van chim ka duh. Nihin ni ah nu le pa hna na hram hi zei ah dah na, na, na bunh? Nihin ni caan ah hin chaw le va lawng tein kan hram kan bunh a si si ahcun phungthluk bia zong nih pei a ti ko kha. Chawva cu thla an ngei le an zuang a ti. A zuang kho lomi zungzal in vulei kan nun chung lawng silo a dong ti lomi thih hnu pin lei zungzal timi ram tiang zong an kan umpi le an kan vengtu cu nihin ni ah kan hram kan bunhmi nihin ni caan ah kan thangṭhatmi Khrih Jesuh lawnglawng hi a si ti kha nolh ṭhan ka duh ko. Cucaah cun kan hram kan i bunhnak hi palh i palh citcet hlah usih. Chawva ka kawl deuh in ti hna hlah usih. Hi ka tuah deuh in cucu ka tuah deuh in khakha ka tuah deuh in ti hlah usih. Na hngalh zongah kan hngalh lo zongah cohlan awk kan theih lo zongah a chim dan kan thiam lo zongah Bawipa nang cu kan innchungkhur khar kan hram kan in bunhnak na si. A hruai zia zong kan i thiam lo hi, a kal zia zong kan thiam lo hi. Kan chungkhur khar hi nangmah lo cun kan si kho lo timi nunnak kan neih a si si ahcun vanram vulei cungah hin vanram nun a tepmi innchungkhur khar vanram nun a tepmi nu le pa u le nau kan si ko hna la Khrihfabu kan si ko hna la zumtu kan si ko hna la ti hi van chim ka duh. Atu na i phungthluk bia dal 20 cang sarihnak kan van rel mi ah khan mipa cu a nunning kha a din i a ṭhat ahcun a hnu i a tefa hna cu thluachuak mi an si a ti ko e. Cucaah cun a pakhatnak ah van chim ka duhmi cu pa le cu chungkhur khar ah thluachuah phurtu nan si ti hi chim kan duh hna. A thar in thazaang pe kan duh hna lawng si loin Cathiang nih an kan chim bantukin a thar in tuzing caan ah theihter ṭhan kan duh hna. Hallelujah. Pa le hna zei bantuk dirhmun na dir zongah na holh thiam na thiam lo ah khan a si lo. Kan ca thiam le thiam lo ah khan a si lo. Bawipa nih vawlei hram thawk ka nu le pa timi chungkhar cu thluachuah a pek i thluachuah a pek lawng si loin pa le cu thluachuah phurtu na si tiah Cathiang nih an kan ti caah hin tuzing caan ah pa le hna chungkhur khar ah nupi caah thluachuah phurtu pa na si. Fanu fapa caah thluachuah phurtu pa na si ti hi atu caan ah nolh ka duh. Cucaah cun chungkhur khar ah pa nangmah bik cu thluachuah phurtu na si caah hin nihin ni ah nun van i zoh ṭhan tuan hnik hna usih law kan chungkhur khar hi na hruaimi na chungkhur khar hi thluachuah maw na phurh asiloah dah chiatnak dah na phurh? Khatlei deuh in van chim tuah ning. Na chungkhur khar hi thluachuah bia ma na toih asiloah dah poison dah na toih? Khuaruahhar a si. Genesis dal 20 le dal ruk caang nga nak zawn ah khin zeitindah Pathian nih Isaac cu Isaac cu a ti ti si ahcun Isaac a ti Abraham nih khan ka nawl a ngaih i ka nawlbia na pa Abraham nih khan ka nawl a ngaih hna i ka nawlbia vialte kha a zulh hna caah nangmah cu thluachuahnak kan pek a ti. Abraham nih a nawl Pathian nawlbia vialte kha Bawipa nih a ti ning in a zulh dih caah khan nangmah Isak cu thluachuahnak kan pek tiah a ti i thluachuah a pek i cu kum ah cun lo a tuah i let zakhat in a vui e. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Nihin ni caan ah hi ka hmun i nun nuam te kan nun te hna hi mu nangmah keimah thluachuah kan rel sual men lai. Kan nu kan pa hna Bawipa hmai i an kun i an khup an i bil i an mitthli thluachuah dawh nang le kei nih kan teh ve ne cu. A si ne a si si ahcun hi ka ram ah hin teh a rawk cuahmah mi ram ah hin teh technology lei ah a sang tukmi a kal cuahmah mi ram ah hin teh nang zeidah na phurh ve ne? Zeidah nang na chiahpiak ve ne hna? Na fanu na fapa le nih kei ka pa nih cun kei ka nu nih timi chim ding hi a ngei ve te hnga maw ti hi nai hrawng hrang cu a ka ruahter ngaingai. Zei ruangah kan boruak le kan thlihran ruangah. Siangpahrang cauk pakhatnak 11 11 in 13 ka van rel ṭhan lai i cucaah Bawipa nih Solomon cu a thawh i mah hihi na lungthin a si i nawl kan pekmi ka biakamnak le ka nawlbia kha na zulh hna lo caah nangmah sin hin pennak hi ka ṭhen hrimhrim lai i na sin um sinah ka pek lai. Sihmanhsehlaw na pa David ruangah nangmah cu chan chung ah cun na chan chung ah cun ka tuah lai lo. Na fapa kut chungin ka ka thleh le ka ka ṭhen te lai. Asinain ram cu a dihlak in ka thlek lai lo. Ka sal David le ka mithim khua Jerusalem ruangah hin hrin khat cu na fapa cu ka pek lai tiah a ti. Tuak ko hmanh u. Pathian biakamnak Bawipa nih David sin i bia a kamnak cu na tefa nih tiah a ti ee a si bak ko. Asinain belte a fapa Solomon chan ahcun zeidah a cang ti si ahcun Bawipa duhning na kal ti lo. Amah pumsa duhnak le a nupi le nih an pialpi hna ram siasal biakinn a duhmi paoh siasal a nupi le a sakpiak hna. Cuti i a nupi le nih zalong tuk i an umpinak hmun ah cun Solomon zong khua a sak cang tikah Bawipa nih a timi cu hihi ma Solomon na lungthin takte a si. Zohhmanh nangmah nih ka nawl na ngaih lo ruangah a ti bak ko cu. Nangmah nih ka nawlbia na ngaih lo ruangah na fa chan ah cun na ram hi ka thleh lai. Cu ruangah cun pei Israel timi le Judah timi cu Solomon nih Bawipa a ṭihzah lo tuk in a cawlcangh ruangah a ram pakhat a si komi cu hmun hnih ai ṭhennak a si cu. Chaklei pennak, thlanglei pennak tiah ṭhen a si cu. A timi bia te kha van ngai rih hmanh u. Ka sal David le ka thimmi Jerusalem khua ruangah ee. Hrin khat cu ka pek ko lai tiah a ti. Cucaah cun a pakhatnak bik ah pa le hna zei bantuk dirhmun in nan dir zong ah hin nannih cu kan chungkhur kha thluachuah phurtu nan si. Kan chungkhur kha thluachuah phurtu nan si. A si ni ah hin te nu le hi te zeidah kan dirhmun ti kha chim lo awk a ṭha lo. Tuchun cu nu le nu nu nih kan van in tlawn caan hna a si caah khan nu le zong hi zeitluk in dah kan biapi timi hi kan i theih ve hrimhrim a hau. Innchungkhur khar hi cu ruangah cun daw pa lawng a za lo, nu lawng zong a za lo. Nu va ten Bawipa hmai a kun i kar a hlang ṭimi kan si a herh. Hallelujah. Kannih cu kan pa nih a kan tipi lo cu te. Kannih cu kan nu nih a kan tipi lo cu te. A si lo. Chungkhur khar timi lungrual tein kan umnak hin pei Bawipa thluachuah um cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nu cu zeitindah Cathiang nih an kan ti ti si ahcun nu cu a ti phungthluk bia 31 atu nai ka relmi kha thluachuah phurtu ti si loin thluachuak nu tiah Cathiang nih hin an kan auh ko ve. Thluachuak nu tiah an kan auh le khuaruahhar a si. Cucaah cun thluachuak nu timi hi a sullam nan thei maw? Nan theih lai zong ka zumh. Kan tonghmi i thlaw a chuakmi khi dawkaw thluachuak nu ti an kan tinak a si cu. Nihin ni ah hin na tonghthammi, na lamhmi, na umkalnak, na neh na ngah khin anih cu thluachuak nu a si tiah timi nun hin hin nih a kan si maw si lo ti hi a thar in kan nunnak i check ṭhan tuah hnik hna usih. Thluachuak nu tinak in anih cu buaibainak a chuahpi nu, siknak a chuahpi mi nu, a poi taktak a si. Kan neh hnu khi ti a caan ah cun kanmah le kanmah hmanh hi dawkaw kan i zoh ngam lo cu kan neh hnu khi kan cuan ngam lo, a cuan zong kan cuan duh lo. Zei ruangah kan sining hi pei a chiat khat tuk cu. Hika ram le bang ah hin cun a poi tukmi cu hika lawng si hlah Europe ram zong ah a si ve. Zeitete in dek nu hi vai ah ca le holh lei ah hin kan thiam khun ma zeidak a ruah awk bak ka thei lo. Kan nih lei le bang ah cun capo biatak in an timi cu nupi le nan cahmi hna cu Europe ram ah sianginn kaiter ti hna lo an ti. Norway, Denmark hrawnghrang. Hika hin hika hin kan nan pas kan pastor te ti nai te kha Norway lei an kal zingzing nu te zong khan van kal pah thluahmah i a hrawnghrang cu nan van kan theih pah la dah ka ti. Nan cahmi hna sianginn kaiter ti hna hlah u an ti. Zei ruangah sianginn an kai an kai le sianginn an dih bak in an pasal le kha an kal tak hna le ai kai lo an ti. Si kho lo an ti. Tuak man u. Thluachuak nu ka sinak hi thluachuah a ka phurhtu pa um ti pei kan rak theih lo cu. Thluachuak nu kan sinak hi dakaw chungkhur khar ah thluachuak pa, thluachuah a kan phurhtu pa a um ruangah Bawipa nih thluachuak nu kan sinak kan kutke theitlai hi khuaruahhar in chungkhur khar ah an kan eiter cu. Cucaah cun hika zeitindah phungthluk bia 14 pakhat nih zeitindah a ti ti si ahcun nufim nih a inn kha a sak i sihmanhsehlaw nuhrut nih amah kut lila in a ṭheh dih hna a ti. Ka rel lengmang ah hin kai fiang lo i ka van i fian ṭhan ngaimi cu zeidah a si ti si ahcun an nu ahcun ka van i fian ṭhanmi cu ziah Laimi ahcun nu nih pa kan ṭhit ṭung hna lo, pa nih pei an kan ṭhit le chungkhar an kan dirhpi hi, an kan serpi hi. Zia chungkhar khar a kan dirhpi a kan sermi pa nih hin inn hi a sak ding a si ko lo maw? Zei ruangah khan nu nih hin a kan sakter hnga ti hi kai fiang kho lo phungthluk bia 14nak pakhatnak zawn ka rel tikah hin. Zeitindah nufim nih a inn kha a sak le nuhrut nih amah kut lila in a ṭheh a timi zia nu tham cu inn satu kan si ṭung lo ti kha ka ruat ngai. Cathiang nih nufim tiah a timi le nuhrut tiah a timi cu kan zaten kan theih dih ko. Vulei mit nih kan tahmi hna fimthiamnak a cawng sangmi kha a ṭha maw a ṭha tuk. Hi ram ah hin fimthiammi chuak chin lengmang hna su. Uktu bawi zong si hna usih. Hallelujah. Indiana hi a uktu bawi zong si hna usih. Rian sangsang khi tlai tuah nik hna usih. Fimnak thiamnak lei ah zohchun awk a tlakmi, upat awk a tlakmi miphun kan si ding kha kan thlacamnak zong a si. Khrihfabu thlacamnak zong a si, nu le pa thlacamnak le ram le miphun nih kan thlacamnak zong a si. Cucu cu kan duh tuk. Asinain kha fim lawng kha Cathiang nih a timi a si lo. Amah a ṭihzah i Pathian a ṭihzah i a nawlbia a ngaimi kha dawh nufim tiah Cathiang nih cun a ti cu. Bawipa kha a nunnak ah hmunhma a pemi kha nufim tiah a timi a si. Nuhrut tiah a timi cu Pathian zei i a rel lomi. Pathian zei i a rel lomi kha nuhrut tiah Cathiang nih a timi a si. Le cucaah cun zeitindah. dah ti a si ne cun ya pa hi innchungkhur khar a dirhtu an si ko ne ah nu hi inn a satu an si hnga ti si ahcun nu nih hin dakaw inn sak timi cu kan van thei dih i inn sak ahcun a hram bunh lawng a za lo te a hram thlak lawng a tung zong dirh a hau hi a zal tuang pawl vialte kan van phah a van pang kan chon i a cung di kan cih cu a cung di cih lawng a za maw za hla a cheu kan nu le bang cu kan pa le hi an lungre thei Lahkhah a dih bak cun thuh khanh ding nu kan tam ngai. Zei ruangah khika a ki deuh te khi a sau ngai cang la ka thlen la hi ti hrawng hrang si ko lo maw? Hi ka pangpar hi nan ti hi kan ti kan ṭhutdan hi kan ti kan coka thil man nih kan thlen thluahmah khi zeidah a si? Ai dawhnak chung in pei inn chung khi kan ṭamh dih cikcek cu inn ai dawhnak ding ah cun mileng an luh tikah an hna a ngam i an thla a tlak i an lawi tikah thangṭhatmi chungkhar kan si khawh nak hnga ding pei kan inn kan lo kan ṭamh le kan biakinn hna hi zoh ko tu ca hi ai i dawh ning kan hi mei hna nan van kan ceu le khi vei le bang ah khan cun kan mui hi ai daw tuk ko an rak kan palh lengmang le video chung ah hin cun a taktak ah le kan rak si phone ṭhung lo le kei hna le bang cu video ko han ka ngan khun rua ma zei dek an ka hmuh le ei a fate pei na si a ngan pi a kan in rial an ka ti le thawngṭha chim an ka sawm zong an airport ah hin an ka lanh tak deng lengmang ngan pi pum ra ṭha mi bantuk ah khan an ka ruah le ka rak fate ṭung le kha man tuak hmanu dam dawh ṭamh kan hei duh khawh tuk ning Zeitindah a ti cu vialte cu khuaruahhar a simi cu cu innchungkhur khar timi fanu nun fapa nun a satu hi nu kan rak si ai e. Pasal le nun zong hi a rak satu le mi nih an kan zoh tikah ai dawh i duh a nungmi inn le lo kan ṭam i ai dawh tuk i kan hong lut i kan thla a tlak i lawi thei loin zawh te mei luak bang kan va lawh bantuk hi khi bantuk hin dakaw nu hna nan nih cu nufim hna Bawipa ṭihzah bu ten na chungkhur khar hi na kalpi na hruai ko i na fale he Pathian bia na zohkhenh ko hna i na chungkhur khar hi na sak ko a si si ahcun thluachuak nu kan sinak theitlai kha dakaw pa farual hna nih an rak teh hna le kan fale hna nih an teh hna le sahlawh rualchan le pawngkam mi hna zong nih an rak teh hna kha si cu kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun nihin ni ah nu le hna kan chungkhur khar hi zeitindah kan sak? Zu le san ma kan sak? Keimah tinak in ma kan sak? Phorhlawt ruamkainak in ma kan sak? Siknak le ṭhiatnak lawng tein ma kan sak? Asiloah thla zeihmanh i tuah lo mah vial special i ṭap i ṭap i leng i vah huar. Na nu te ti zong kalnak theih lo. Inn le lo rak dir zongah rak um zongah zeitindah kan inn kan sak timi hi zeitindah kan pasal le nun khi kan hei bawmh ve hna kan hei sakpi ve hna. Zeitluk in a ṭuang na phah i a vam na chan zongah a di na cih lo ahcun a zut peng lai. Ruah a sur lai, ṭo a tho lai, thlichia a hrang lai, a rawk ko lai. Cucaah cun innchungkhur khar timi thluachuah tiah kan van ti tikah hin nu lawng a za lo i a hrampi Khrih ah a kan bunhpitu pa le nan si a herh i dawte le rem tein a satu hi nu le hrimhrim kan si a herh ko timi hi tuchun caan ah Cathiang in thazaang pek kan duhmi hna si. Technology lei hi sang tuk cang ko, sang tuk cang ko, khuaruahhar a sang i tawi tein ka van chim lai caan saupi a um ti lo caah atu lio i kan US ram cu a kau tuk hin news kan rel tik zong hin kei ka pha kho lo a kau tuk le kan nih Europe ram Denmark hna cu a bi tuk tikah khin kan train khi vawlei cungah zeidah a cang timi train follow kan i foih ngai I ma cu cu atu lio den nai ten kan nung zarhzarh nawl ah khan sang crusade ka tuah i kan fale mino tete tampi an rak kai hna i ka hal hna i ma kha kha cu siama kan tuah ko kan tuah ko a si ko si ko an ka ti dih le kan nih Denmark ah cun kan i buaipi bik mi Denmark lawng hlah Scandinavia ram ah cun kan i buaipi mi thil ah a cang mi cu zeidah a si ti cun AI nih atu AI nih a van chuah cuahmah mi atu chat GPT timi le um, dead dead bot tiah a thar in atu dead bot AI nih dead bot tiah chuah tharmi kong ah hin kan buai tuk cang kan nih cu. AI nih chat GPT a chuahmi kha cu hlan ah cun Snapchat ngakchia ah khan an rawn piak hna lo. Sina belte kan nih kha atu kha Snapchat ngakchia kum 13 a tang ta khan duh paoh in zoh khawh ding tuah khawh ding in i cel khawh ve ding kan rawn piak hna lan ti le kan nih Denmark ram nu pawl kan duh ti lo. Innchungkhur khar an buai tuk le acozah tu hi an complain le kan tuah la lo ti sanatin atu hi zeiti bia bia an khia nai hrawng hrang news ka follow kho ti lo i ka thei ti lo. Ma cu cu zeidah a cang ti si si ahcun zeidah an tuah ti cun AI chat GPT nih cun hi computer telephone chung bak ah khin zeidah an tuah ti cun Siri bantuk khin an holh i an chawnhmi pawl bantuk khan an herhmi vialte an chawnh dih hna, bia an ruah dih hna, bia an ruah hna. Bia an ruah hna le innchungkhur khar ah an ruah hna le an chim hna le a donghnak cun an ngaihchiatnak an chim, an thinhannak an chim, an nu le an pa cungah an thinhannak an chim le a donghnak ah zeidah a chuak kho ti si ahcun macu nih cun hi hi telephone ah hin an download le zeidah a poi na duh le i at ko ca an van ti. Ah hi a fak lai maw? A fak lo cutin cutin i at lo cutin a si lai. Na thinhan ahcun cutin cun that ko ca. Mah ti cun tuah ko ca ti kha rian an fial ciammam hna le atu hi kan nih Denmark cu kan buai tuk ning khuaruahhar a si. Nan nih US ahcun an rak tuah diam ngakchia paoh nih duh paoh an rak tong ding in an on dih cang ai e. Kan nih cu atu lawng ah ChatGPT hi a ngaingai te cun a sau ngai cang cu mu AI nih a tuahnak in nan van theih dih ko lai. Tuak man u. Cucu dirhmun ram ah cun kan um cang. Dead bird a ti hoi le zeidah a si ti si ahcun a thi cangmi kha a data vialte kha a lak dih le tlap zan hi hrawng hrang atu bantuk in Facebook ah nan kan thlahmi cawlcanghnak vialte hi a khomh a khomh a khomh dih i cu chungah cun a rawn i mithi bak kha FaceTime kan i zoh bantuk hin a thi ko zongah amah kha ka hin an chiah lai i bia i ruah kho peng a si. Biaruah kho ding a video in tu hi an tuah i a ca i kuat ding cun an tuah. Message message i nu le va ca kan i kuat i kan thinlung le kan duhnak kan i hal i kan i leh bantuk te khan ai let viar. Tukum ah kanmah high school pawl an dih i campuai an phit a kum donghnak ah an tlaihmi hna cu ChatGPT a hmangmi essay pawl kha an ṭialter cang. Caminpuai an phit tik i an duhmi vialte zong kha a bianabia ka nu kong macu kong khakha kong ti si ahcun macu kong khakha kong kha tlap nih in rak ka ṭial piak a ti le computer nih a hawl a hawl la tlap nih in a ṭial piak a chiah dih a duhmi paoh a pek dih cucu ram ah cun dawh nangmah le keimah kan ṭhu cang hi cucu dakaw hnangam tuk in innchungkhur khar ah kan fale zei an tuah ti thei loin nu le pa cu kan vah kan veih rih ko cu Cu vialte cungah nawl a ngeitu i nun a sersiam khotu Pathian lawnglawng a um ti hin hin ni caan ah kan thei kho ti lo. Chawva ah kan rel hi. Chawva hi minung chungkhur khar inn le lo chungkhur khar a funtomtu le fanu fapa nun hi a sersiamtu si tuah selaw nihin ni ah vawlei cung i a rum bikmi kan timi Amazon a ngeitu Steve zeitin a si cu an i ṭhen hnga maw Microsoft Word a neitu zong khi an i ṭhen hnga maw vawlei cung chaw le va le rumnak nih hin minung hi a tlai lo minung nunnak zong a sersiam lo a kan sersiamtu cu Bawipa lawng lawng Bawipa lawng lawng a si hallelujah cucaah cun nihin ni ah kan chungkhur khar hi zei in dah kan dirh le zeitin dah kan sersiam le zei cungah thla nihin ni hi kan dirh le na inn chungkhur khar ah hin thaw a chuakmi bia maw kan fanu kan fapa hna nunnak ah hin na rawn asiloah dah poison dah nihin ni ah hin kan rawn rih ko nangmah nu va kal nangmah pa santlai lo pa nangmah nu chimh ngai lo pa mihrut cathiam lo nu zudin sai lawng te an mithmai ah an hmumi fanu fapa pei zah dah kan si nihin ni ah innchungkhur khar ah i siknak i vuaknak mi kong ceihnak mi ṭhatlo kong ceihnak minung pa zeizah dah innchungkhur khar ah a ruatmi kan si child psychology nih a min thang ngai ngaimi Dr. Robert Tins ti an ti mah nih cun a tuahmi ah zeithla zeithla a chuahpi ti si ahcun kum khat in kum hnih tiang an thluak ṭhat dan hi 75% a si i kum thum in kum nga karlak hi 90 in 95% tiang a si tiah a ti i Elden, Elden Man theory nih cun zeitin thla a tanglei a van ti ṭhan ti si si ahcun khan ha pawl vialte kha ti a ngakchiat lio a thluak ai ser lio kum hnih in kum nga karlak a chuah in a tlai bik kum nga karlak i a thluak i na rawnmi vialte kha ka fa nai dawh tu chungkhur khar i thlachuak bia lawng te a si ko a si si ahcun a rauh hnu Kum 20 hnu ahcun khan nu kha pa kha a sianginn a dih high school level a va dih tikah khin cun kha khat lak ah khan minung za 50 hi cu ani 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 timi nun ah an i sersiam dih e ti. Le cucaah cun hi ngakchia te a thluak na rawnmi hi zeidah a si timi hi kum nga tang i na rawnmi khi zeidah a si timi khi High school a dih tik le university college a kai tik i a dirhmun khi minung zakhat ah 50 bak hi cu successful people tiah ti ko hna. A dang cu a chim rih lo. Cucaah cun a donghnak ah van chim ka duhmi cu kan hram hi zei ah dah kan bunh awk a si? Khrih ah kan bunh awk a si. Efesa dal thum Caang 16 in 17 nak cun nan chunglei minung sinak ah a ṭhawngmi nan sinak hnga chunglei minung ah Bawipa nih a ṭhawngmi thlarau in a khat i thlarau in a ṭhawngmi siter an kan duh. Cun Khrih cu kan lungthin a dih um ek in ai bochanmi kan si lawng si loin kan thinlung kan nunnak ah khua a sakter ting kha Bawipa nih an kan duhpiak i kan hrih kan hram cu dawtnak chungah fek tein a bunhmi chungkhur khar si kha Bawipa nih nihin ni an kan duhmi a si. Cu dirhmun i kan dir lawnglawng ah hi ram ah hin thlaw a chuakmi chungkhur khar timi nun ah Bawipa nih an kan hruai la. Nihin nang le kei nih kan ngeihmi chawva te hna cu chim awk a tlak rih lo hi. Kan cawkmi kan inn kan lo hna hi in hnangampi tuk rih hlah usih. Kan hram a bunhnak, kan hram kan i thlaknak Bawipa a si ko si ahcun hi ram ah hin annih miphun cu thluachuak miphun an si. Thluachuakmi innchungkhur khar an si. Zeicahtiah cun an hram pei Jesuh Khrih ah an bunh cu timi miphun le chungkhur khar ah theihmi le Bawipa nih thluachuahmi kan si ko la timi kha thawngṭha nihin ni caan ah thazaang pek kan duhmi hna si. Kan theihmi thawngṭha Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lawm. Tluang tein caan a kan hmanpi lam a kan hruaitu Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Kan bulletin umtuning ah hin chairman thawh ṭhan hi a um tuk lo na tein hmuh sung ton har ti si le vuikhat te kan van in tlawn hna si le van tho ṭhan ta ko ning ti kha sayamah biak sinah ka van halmi si. Tuchun ni ah hin kan i lawm tuk hringhran. Mathai dal sarih caang 20 le caang li i kan hmuhmi cu hi ka bia a thei i a zulmi cu lungpi cungah inn a sami mifim pa bantuk a si tiah kan hmuh bantukin nihin ah thawngṭha kan theihmi vialte zong hi a theihnak i a dih lawng si loin a zulh in zul hna usih law kan nunnak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh ti kha van chim ka duh. CEBC nu bu nih hin Bible caang pakhat te hi a tak in kan i nunpimi kan kan zulhmi bak hi a um. Cucu zeidah si ti ahcun Mathai dal sarih caang 12 chung i midang nih kan cungah tuah hna seh ti nan duhmi cu midang cungah va tuah hmasa u timi te kha a si i mah te kha kan i tlaih i kan nih hi gospel team in rak kan leng ve hna seh ti kan duhmi Khrihfabu paoh ah hin kan kal hmasa lengmang. Mah khakha Bible cacang le kan duhnak te kha nan tlinter nakhnga Bawipa nih lam in hruai ko hna seh ti zong kha van chim ka duh. ICBC Khrihfabu hna nan sin pum a nuam tuk nan i pum dan le nan kal dan te hi keimah pumpak ca le bang ahcun Thantlang i TBC i kan i pumh bantuk te khi si le nan sinah hin rak i pumh lengmang hi ka duh ngai ko na tein nan ka rem la lo ti ka phang. Ma ca hin ka rak i pum ngam tawn lo i si. Tuchun ah hin kan van a ṭhat khunnak cu New Zealand in siseh, Canada in siseh, khuallian nan van ngaih lio si le kan nih zong hi Khrihfabu bu thum ah gospel team kan kal ti tluk in khin kan van i ruah le kan van zong hi a ṭha khun timi te kha van chim ka duh. A dong biknak ah pakhat te Thantlang peng khua pakhat ah khin Ro Lian timi khi Ro Uk timi khi a um ti si a min ah khin lama kha kha Ro Uk kha vai se ca a thiam lo le a hawile nih khan a min ṭial le rel kha an chimh le Pa Uk na min hi R O Ro U K Uk ti a si tiah khan an ti. Makha ai thei peng le a kalnak kip ah khin kei ka min cu a rel ka thiam ko R O Ro U K Uk ti a si ti khan a ti lengmang ti se le pakhat pa nih khan Ukte ma ti si ahcun rin hnem ti te van rel tuah te a ti le ar au rin u khe hnem a ti ti sa le ma cu cu zeidah ka chim du ti ahcun nihin ni ah hin CEBC nu bu pawl an ra la tiah nan rak i ngaih tluk zong in khin kan rak si kho lo men ABC in nan kan rel ah khin cun Z tiang cu kan tling lo hrimhrim ti cu fiang tein kan hngalh sihmanhsehlaw Ar Aurin, U Khe Hnem ti te zong khan rak kan rel piak hram u ti zong kha donghnak ah van chim ka duh. Kan i lawm tuk. Kan secretary nih a chim bantukin nan sinin cawnmi tampi kan ngei. Nan kan in kan thawngṭha le kan hla in nan nih zong nih thazaang rak la ve u la kan nih zong nih nan kan donnak le nan kan siaherhnak le nan kan dawtnak in thazaang tampi kan la ve. A dongh biknak ah thluachuah thangṭhat thlahnak le Reverend Dr. Lal Cung Oi thluachuah piaknak in kan caan kan donghter la. Bawipa nih nan zapi te thluachuah in pe ko hna seh. Nihin kan i pumh lai te ah zeiruang ah dah CBC kan nu le hi mah tluk hin nan no in nan i dawh pakhat khat nan a thli biathli nan ngeihmi um ko lai tiah ka ti hna i Cebawinu ma si maw vanbawinu deuh dah si kha an ka chimhmi cu biakinn ah pei zarhkhat voikhat kan kal i si pakhat te kan ding lengmang cu tiah an ka ti. Mah cu si cu zeidah si hnga ti khi theih ka duh ngai i nihin ah hmunkhat tiah Pathian kan vun bia ṭi hna i CBC kan nu le nih caan nan vun kan hman piak tikah ka hun i fiangmi cu Pathian nih a thiang thlarau in an thuamh hna caah pei hi tluk hin nan no i nan i dawh hi si hi ti hi kaa fiang. Cu lawng si loin hlasak nan thiam ning, nan aw ṭhat ning le cun nan thawngṭha chim a ṭhat ning, cun action song zong ṭhat ning le can nan hmanmi vialte thluachuah nan kan halpiakmi vialte a sunlawi ning kan hmuh tikah hin nihin ah hin thluachuak nu taktak cu nan si. Thluachuahnak nan kan phorh kan i lawm tuk ti kha CBC kan nu le cungah lawmhnak bia ka vun chim ta. Kan i lawm tuk tinak ah Khrihfabu nih kan dihlak tein lunglawmhnak kan kut kan vun beng ta rih hna lai. Kan i lawm tuk. ICBC kan nu le zong nih an in tlawn ve hna tikah Thiang Thlarau nih a thuap hna lai i nan bah bantuk tein an in dawh ve te ko lai ti zong khi ruahchannak zong ka ngei. I nihin ah a rak chuakmi vialte nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk. New Zealand in Pastor Ukbawi Thawng le cun Canada in Pu Zehu zong nan kan pumhpinak cung zongah hin a sunglawi khun ti zong vun chim ka duh i nan khuallam Bawipa nih tluanter sehlaw lam in hruai ko hna seh ti zong vun chim ta ka duh. I thawng ka vun thanh ta ṭhan lai i tuzan hika hmun ah zarhpi zan pumhnak ah thawngṭha chimtu Pastor Dr. Ngun Cer Chin a si lai i rak chuah khawh cio i zuam ṭhan u si ti zong ka vun in sawm kan in duh hna. Cun nihin pum dih ah hin gospel team a kan tlawngmi CBC kan nu le le ICBC kan nu le hmunkhat te ah tilrawl hrawmṭinak a um lai. Cu hlan te ah a bu hnih in nubu bu hnih in hika hin vun tan tak i group photo hmanthlak ṭinak a um te lai. Cun ti le rawl ca zong ah hin peng ukpi nih thlacamnak zong a kan ngeihpiak te lai i kan nu le bu hnih hika hmun ah hin vun tan tak ding zong khan kan in sawm hna. Mah vial cu nihin i Pathian kan thangṭhatnak hmunkhat te ah Bawipa kan biakṭinak kan program cu kan donghter cang lai. Kan zapi kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. A hmun zungzalmi kan Pa Pathian a dawtnak, a sunglawi bikmi kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau he i hawikomhnak cu nihin ah Gospel team in ICBC Khrihfabu a kan tlawngmi hna, CBC kan nu le hna, nan dihlak cungah siseh, nihin ah hika hmun ah Bawipa biak awk a rak chuak khomi zumtu nulepa u le nau le fale vialte nan dihlak cungah siseh, online kan sinah kan pumhpitu nan dihlak cungah atu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh. Amen. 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 Amen.